Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai sakni flat ono mang kwthwi kwlaijak khe mankha khoroksa hamjwkni. Patimung Durga Chomoni amchaio paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Haino hai lakh kaisa hai rangmarini khogwi twlangmani rangchakni manwi khwnwi 4000 rangmari bai Bisramganj SB Jewellers o phalnani thangwi manjakha khoroksa sikla. Paithago phalnokni nokphang o siklano police rokni yago yapharwi rwkha. Patimungno twi chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Baro haktorno hamya khlai social media o post khlaimani patimungo sangrong salo khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Biswajit Biswas. First salo bono dorbar nogo tisanai police. Sangrong salo 82 Mile Primary Health Center ni khoroksa sak nainai Doctor Akash Bhumik ni achomsa transfer order sokpaimanino rwgwi sakham nok bwskango kha dumani phunuklaikha amchaini lukurok. Haino sak sakno kotok sorwi thwikha khoroksa sikla. Patimung Dharmanagar amchaio paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Sangrong salo Mandai Division o one day conference panda khlaijakha. Manjakha Montri Shukla Charan Noatia, IWFT ni President Jashoda Rani Jamatia, IPFT ni Vice President Pradip Debbarma, AGS eba ex MLA Dhirendra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai sakni flat ono mang kwthwi kwlaijak khe mankha khoroksa hamjwkni. Patimung Durga Chomoni amchaio paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi bupha sawi khwnarwkha Anamika Acharjee swrang salo Kolkata o amjokmung riwi phaimani hwnwi. Aboni yagulo sangrong salo buphani nogo thangnani kok tongmani. Phiyaba sangrong salo hwnkhe no sakni flat bisingono mangkwthwi khachijak khe mankha bwsajwkno. Patimung Durga Chowmuhani amchaio. Abohai patimungno nukha hwnkhe no Anamika Acharjee no twlangjakha sakham nogo. Aboni yagulo Anamika Acharjee no thwikha hwnwi sakha sakham nokni saknainairok. A patimungo Anamika ni bokhorok twi thwi phaijak hwnwi koktwma kasui phaikha. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twiwi mungsa sawi manya kho sakham nokni saknainairok. Tamoni hwnbale kubui patimung tamo abo postmortem paimani yagulono sawi manai. Phiyaba patimungno nugwi achaijak tabuk dal bidal swngmung, sak sak thwimani de eba bwtharjakma de hwnwi. কিভাবে হইছে? কইতে পারি না তো, তাই তো কালকে গেছে পরীক্ষা দিত কলকাতা। রাত্রে আইছে, জামাইও আমরা এনে আসিল, আমার বেয়াই বেয়াই আসিল। সকালে আমরা এনে যাওয়ানোর কথা। যাওয়ানোর কথা, পরে কইছে তার অ্যালার্জি উঠছে। তাই কয়, "বাবু, আমরা এখানে।" তারপরে তারা আমার বেয়াই বেয়াই যাইব না। তারার লাগি গাড়িও করছে। এরপরে জামাইও গেছে গা অফিসে, বিলোনিয়া। তাই জামাই আগে এটা দিয়ে দিয়া, তাই হচ্ছে তারা সকালে যাইব। সকালে মানে আয়া পড়বো ইয়ে না। এরপরে কতদিন পরে জামাইও যখন নাকি ইয়াত গেছে, জামাইর লগে ফোনেও কথা হয়েছে, কতদূর গেছে, গেছে। এরপরে জামাই পরে অফিসে যাইয়া ফোন করে আর তার phone switch off দেয়। এই যে বিষটা খাইছে, কার বাড়িতে খাইছে? ও বিষ খাইছে। কি খাইছে? কিচ্ছু না, কিচ্ছু না। এই যে মৃত্যুটা হয়েছে, কিভাবে হয়েছে? এটাই তো কইতে পারি না। তারা যায় দেখছে, দরজা ইয়া করে সেটা দেখে যে বিছনার মধ্যে পড়ে রয়েছে। তার এদিক দিয়া ব্লিডিং হইতাছে। কি মনে হয়, কিভাবে মৃত্যু হইতে পারে? এটা তো কেমনে কইতে পারি না। ওই সময় বাড়িতে কে আছে? বাড়ি না, তারা ফ্ল্যাটে থাকে, ফ্ল্যাটে কেউ নেই। কে আছে? কেউ নাই, তাই শ্বশুর শাশুড়ি আমরা এনে গেছে, তার বাচ্চা আছে, বাচ্চাটা রাখনের লেগে তাই ফের পরীক্ষা দিতে গেছে যে, এরপরে তারা আমরা এনে গেছে। শরীরে কোনো ধরনের আঘাতের চিহ্ন আছে? আঘাতের চিহ্ন নাই তো, কিন্তু ইয়া দেখা যাইতেছে, তার মাথা দিয়ে রক্ত বাড়াইতেছে বলে গেছে। যারা প্রথম দেখছে আমার বন্ধুরা, আর কারা ঢুকছে বলে, তখন এই কথা দেখছে। আপনার দেখে কি মনে হয়েছে মেয়ের কিভাবে আমি কইতে পারি না, আমি এটা কইতে পারি না। হাসপাতালে কে আনছে? এটাও কইতে পারি না। জামাই আইসেনি? জামাই এখনো আইছে না, আইতাছে। জামাই কোন জায়গাতে? হ্যাঁ, বিলোনিয়া। কি করে? ব্যাংকে চাকরি করে। মেয়েরে কত বছর আগে বিয়ে দিছিলেন? এই তো, হয়েছে তো, কত বছর হয়ে গেল? তাহলে, তাই না, বিয়ে হয়েছে তো 4 বছর না 5 বছর। ছেলে মেয়ে আছে কি? তো বাচ্চা আছে একটা। বয়স কত বাচ্চা? বাচ্চাটার বয়স 3 বছর। মেয়ের নাম কি? অনামিকা আচার্য। বয়স কত হইব? 25-25 হইব। আর স্বামীর নাম? নাম হলো শান্তনু ভট্টাচার্য। কোন জায়গাত ফ্ল্যাটে থাকে? দুর্গা চৌমুহনী। দুর্গা চৌমুহনী। আজকে সকালে কি জামাই বাড়িতে আসছিল? হ্যাঁ, তাইরে যাইয়া আনছে ফ্ল্যাটে দিয়া, কালকে এয়ারপোর্টেতে যাইয়া আনছে। আপনার মেয়ে এমনিতে কিছু করতো? না, না, মেয়ে পড়াশোনা করতো, সায়েন্সে পড়ে, এখন বিএড দিতেছে, কালকে পরীক্ষা দিয়ে আসছে। পড়াশোনা খুব ভালো ছিল, সব কিছু গান বাজনা হইতো, সব কিছু খুব ভালো ছিল। পরিবারটাও ভালো তারা। সামাজিক বিয়ে ছিল। হ্যাঁ, পরিবারটাও খুব ভালো পরিবার। আমি কিছুক্ষণ আগে অনামিকা আচার্য, ওয়াইফ অফ রাহুল ভট্টাচার্য, ওনাকে পাইছিলাম। ওনারে ইমার্জেন্সি মেডিসিন ডিপার্টমেন্টে নেওয়া হয়েছিল আনুমানিক 10টা 18-র দিকে সকাল। তো যখন আইছে, ওনার অলরেডি মাথায় একটা চোট আছিল এবং আমি ওনারে যখন পাইছি, তখন উনি কোনো ধরনের জ্ঞান আছিল না। তারপর আমরা আসার পর তো ওনার পালস টালস সব দেখলাম। অন এক্সামিনেশন ওনার আমি কোনো কিছু জীবন পাইছি না। তারপর আমরা ইসিজি করলাম, ECG flat line আইছে। তো তারপর আমরা তারে মৃত বলে ঘোষণা করছি। তো তারপর আমরা তারে পোস্টমর্টমে যা যা করণীয় তা আমরা দেখছি, এখন ওয়েটিংয়ে আছে, তারপরে তারে পোস্টমর্টমের দিকে নিয়ে যাওয়া হবে। এই যে মাথার মধ্যে আঘাত পেয়েছেন, মানে কি মনে হচ্ছে, মানে কি ধরনের আঘাত হতে পারে? এটা তো এখন পোস্টমর্টমের পরেই বোঝা যাবে, এটা এখন বলা মুশকিল। কি পরিমাণ, কিভাবে ব্যথা পেয়েছে, কি আসল বিষয়, এটা থেকে হয়েছে কিনা, এটা পোস্টমর্টমের পরেই বোঝা যাবে, মৃত্যুর কারণ পোস্টমর্টমের পরেই বোঝা যাবে। এই আঘাতের ফলে কি মৃত্যু হতে পারে? এটা পোস্টমর্টম এক্সামিনেশন করলেই বোঝা যাবে কী কারণে মৃত্যু হয়েছে এবং কয়টার সময় আনুমানিক অ্যাকচুয়ালি মৃত্যু ঘটনা, এটা সব পোস্টমর্টমে বোঝা যাবে। পরিবারের সঙ্গে কোনো ধরনের কথাবার্তা হয়েছে কি ধরনের? পরিবার মানে যখন আইছিল তখন তো ওনার মানে বাবা মা বা হাজবেন্ড কেউ আছিল না, ওনার আত্মীয় স্বজন আইছিল, তারা তো তেমন কিছু কইতে পারতেছে না। তো আমরা ফার্দার রিপোর্ট পরে পাঠাই দিব। Paithago mang kwthwino postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwjakha. Patimungno nugwi nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai lakh kaisa hai rangmarini khogwi twlangmani rangchakni manwi khwnwi 4000 rangmari bai Bisramganj SB Jewellers o phalnani thangwi manjakha khoroksa sikla. Paithago phalnokni nokphang o siklano police rokni yago yapharwi rwkha. Patimungno twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong salo Bisramganj SB Jewellers o lakh kaisa hai rangmarini rangchak 4000 khe phalnani thangwi manjakha khoroksa sikla. A salo bini yago 10.850 gram rangchak tei 129 gram ruphaino 4000 rangmari bai paiwi narwkdi hinwi phalnokni nokphangno perigwi rimani koktwma. A patimungno nugwi phalnokni nokphang Bisramganj thanani police rokno rohorkha koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankheno Bishalgarh thanani OC Subimol Debnathni twidulmung bai patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago patimung thaio police thangwi a borokno arrest khlai thanao twlangwi thangkha. A salo romjaknaini mung Krishna Das. Paithago o siklano kok swngpringmani yagulo sawi mankha o rangchak tei ruphaini manwi khwnwi Nolchor Bazar Jayanta Laskar Jewellers ni khogwi tubumani Bisramganj SB Jewellers o phalwi rwnani hinwi. আধা ঘন্টা আগে অনুমান বিশ্রামগঞ্জের যে কালীবাড়ি আছে, ওখানের একটা এসবি জুয়েলারি বলে একটা দোকান আছে। ওই দোকানের মালিক লিটন বণিক আমাদেরকে ফোন করে জানায় যে একটা 25 বছর, 26 বছর একটা ছেলে ওনার দোকানে কিছু স্বর্ণ এবং রূপা বিক্রি করতে এসেছে। তো উনি সন্দেহ হওয়ায় পুলিশকে খবর দেয়। তো আমরা ওখানে যাই, গিয়ে আমরা কৃষ্ণ দাস, বয়স 25, বাবার নাম লেট কানু দাস, বাড়ি হচ্ছে নলছড়, পূর্ব নলছড়। ওকে পাই আমরা। ও বলছে যে নলছড় থেকে ওইগুলো চুরি করেছে জয়ন্ত কলস্করের দোকান থেকে। তো আমরা আপাতত ইনকোয়ারি করছি। এখানে আমরা মোট 10 গ্রাম, 10.85 গ্রাম গোল্ড পেয়েছি এবং সিলভার পেয়েছি 129 গ্রাম, ওর পজেশন থেকে পাওয়া গেছে। আমরা নলছড়ে এবং মেলাঘর থানাতে অলরেডি জানিয়েছি। রূপা হচ্ছে 129 গ্রাম, 1 লাখ টাকার উপর হবে। এটা আমরা, ও যে কথা বলেছে যে জয়ন্ত লস্করের দোকান থেকে চুরি করেছে, তো আমরা এটা ভেরিফাই করছি। আমি অলরেডি মেলাঘর থানাতে জানিয়েছি, তারা ভেরিফাই করছে। A salo abo hai patimung patimani bai hati gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Aboni yagulo o siklani mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno twiwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Baro haktorno hamya khlai social media o post khlaimani patimungo sangrong salo khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Biswajit Biswas. Phar salo bono Dorbar nogo tisanai police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai salo Biswajit Biswas mungwi khoroksa borok Bharat ha kotorno sejawi dalbidal post social media o viral khlaimani koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkheno Biswajitni mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitugwi naitongmani yagulo sangrong salo Biswajit Biswasno arrest khlaikha police. Aboni yagulo phar salo bono Dorbar nogo tisanai police. এভিডেন্সের বেসিসে কালকে বিশ্বজিৎ বিশ্বাসকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। কোথা থেকে আটক করা হয়েছে? বিশ্বজিৎ বিশ্বাসকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি বাড়ির থেকে তাইনের। ওনার বিরুদ্ধে কি অভিযোগটা ছিল? ওনার বিরুদ্ধে অভিযোগটা ছিল যে একটা anti nationalism post একজনে করছিল, আর তাইনে ওইটা আবার শেয়ার করছে, চেষ্টা করছে ভাইরাল করণের। ওনার বাড়ি কোথায়? বাড়ি থানা রোড, আমাদের ধর্মনগর থানা রোড, 6 নম্বর word. India hao tongtwtwino bahai khe sak baithangni hano hamya hwnwi kok salaiwi tong kisa suk ayang narni phainai bororok. Aboni bagwi social media gwnangwi chakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo 82 Mile Primary Health Center ni khoroksa sak nainai Doctor Akash Bhowmik ni achomsa transfer order sokphaimani rwgwi sak hamnok bwskango kha dumani phunuklaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo Assam Agartala lahar kasulai kha dumani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi soikha DCM no khobwi tei kubun officer rok. A patimungno rwgwi amchaini lukurokni sanmung Doctor Akash Bhowmik no transfer khlai rwi manglak hwnwi. Aswk sak hamnok bwskango khadumani phunuklaimani yagulo Kanchanbari main road lahar mwthaklaimani. Aboni yagulo paithago Assam Agartala lahar kotoro thangwi lahar kasui khadumani phunuklaikha. Asalo lahar kasumani koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha DCM no khobwi tei kubun adongrok. আমরা স্যাররে যাইতে দিতেছি না, কারণ আমার এই বাচ্চাটা স্যারের দ্বারা এই পৃথিবীর মধ্যে আইছে, পৃথিবীর আলো দেখছে। কারণ স্যারের প্রতি আমার অনেক কৃতজ্ঞতা। স্যারে অনেক, আমারও জান স্যারে বাঁচাইছে, আমি মৃত্যুর পথে আছলাম। স্যারের দ্বারা আমি আজকে, আমিও আছি, আমার বাচ্চা, আমি, আমরা দুজনে মা ছেলে আছি, এই পৃথিবীর আলো দেখতেছি। তো চাই না যে স্যারে আমরারে ছাইড়া যাউক্কা, কারণ স্যারের প্রতি অনেক ঋণ, মানে এই সমস্ত আমরা এলাকাবাসী যেন আমরা এখানে আজকে আইছি, কিল্লেগা? কারণ স্যারের প্রতি আমরা অনেক ঋণ। কারে নিয়ে এই সমস্যাটা? আকাশ স্যাররে। আকাশ স্যার। আকাশ স্যার কে? ওনার পরিচয়টা? তাইনে ডাক্তার আকাশ স্যার আর কি, আকাশ ভৌমিক। কোন হাসপাতালের? 82 মাইল হাসপাতালে। তাইনে খুবই ভালো ডাক্তার। মানে কি হয়েছে? ওনারে নিয়ে কি হয়েছে? তাইনে তো এখান থেকে হয়তো শুনছি আমরা যেন এখান থেকে, তাইনে এখান থেকে ট্রান্সফার করে দিচ্ছে বা জানি না আমি, যদিও আমি একটু শুনছি ফোনে, আমার একজন কইছে, তা আমি দৌড়ে আমার শাশুড়ি নিয়ে আইছি, কয় চলেন, তাইলে স্যাররে তো যাইতে দেওয়া যায় না, কারণ স্যারে তো কিছু কিছু করছে আমরার লাগি। আর বা আমরার পাড়ার মধ্যে অনেক মানুষ আছে যেন স্যারের কাছে আয়, আকাশ স্যারের কাছে, কারণ আকাশ স্যার ভালো ডাক্তার বলতে খুবই ভালো একজন ডাক্তার। সেটা নিয়ে আপনাদের এলাকাবাসীর তরফ থেকে আজকে মানে বিক্ষোভ করতেছেন? আমরা চাইতেছি যেন স্যার যাতে এখান থেকে না যায়, কারণ স্যার এখানে থাকুক, কারণ এখানে থাকলে, কারণ স্যার এতবার এখান থেকে আগেও একবার গেছে, কারণ স্যার যাইলে আমরা অনেক সমস্যা দাঁড়ায়, কারণ আমরা কোনো জায়গাত গিয়েছি এমন ভালো ডাক্তার পাইছি না, এত বছর হইছে আমরা আইছি, স্যারে যতদিন অবধি এখানে আইছে খুব ভালো ডাক্তার বলতে খুবই ভালো। মানে দেখলাম আমরা আসাম আগরতলা জাতীয় সড়ক অবরোধ করছেন, কয়টা থেকে অবরোধ করছেন? আমরা 8টা থেকে, 8টা থেকে বই রইছি, এখনো বইয়া থাকমু যতক্ষণ অবধি আমরা স্যারের, আকাশ স্যারের যতক্ষণ অবধি আমরা ইয়ে না পাইমু যেন স্যার এখান থেকে যাইতো না, ততক্ষণ আমরা বইয়া থাকমু। যত দিন লাগে, যত সময় লাগে, আমরা এখানেই রাস্তার মধ্যে বইয়া থাকমু বাচ্চা টাচ্চা লইয়া। বাকি স্যারের এই ঘটনা শুনে সেরে কেউ আইছে আপনাদের সঙ্গে কথা কইছে কেউ? না, না, এখনো আইছে না। বিগত কালকে আমরা শুনছি যে আকাশ ভৌমিক স্যাররে এখান থেকে ডেপুটেশনে নেওয়া হইতাছে। তো এই শুধু একবার না, আরও এই 2-3 মাসের মধ্যে আরও তার দু তিনবার ওনার স্যারের ডেপুটেশন আইছে এখান থেকে যাওয়ার জন্য। কিন্তু আমাদের কোন হাসপাতাল থেকে? কোন হাসপাতাল থেকে বলতে 82 মাইল হাসপাতাল থেকে। তো উনি আমাদের হসপিটালে 2 থেকে 3 বছর ধরে আছেন এবং আমাদের এলাকাবাসীকে উনি গরিব দুস্থ সব মানুষকেই উনি সবাইকে উনার ব্যবহার থেকে শুরু করে সব কিছুতেই আমরা ওনাকে পাশে পাচ্ছি এবং উনি ভালো ট্রিটমেন্ট করছেন। তাই আমরা গরিব এলাকাতে চাই ওনার মতো একজন ডাক্তার যাতে আমরা পাশে পাই, তাই ওনাকে আমরা কোনো মতেই এখান থেকে ট্রান্সফার হতে দিতে চাই না। আচ্ছা। এটাই আমাদের দাবি থাকবে। তো আজকে আপনারা কি দাবি নিয়ে এখানে বইছেন রাস্তাতে? যাতে আকাশ ভৌমিক স্যারকে যে এই ডেপুটেশনটা দেওয়া হচ্ছে, আমরা এই দিচ্ছি যে স্যার যাতে এই হসপিটাল থেকে যাতে ওনাকে নেওয়া না হয়, সেই জন্য। আচ্ছা। যতক্ষণ না ওনাকে পুনর্বহাল করা হচ্ছে আবার এই হসপিটালে, ততক্ষণ অবধি আমাদের সেই ধর্ণা আন্দোলন চলছে, প্রশাসন থেকে যত সময় না আমরা সেই আশ্বাস পাচ্ছি। আজকে আপনারা যে বিক্ষোভে সামিল হয়েছেন, তো এলাকাবাসীর তরফ থেকে? হ্যাঁ, এলাকাবাসী আমরা। তো আজকে আপনারা এখানে কি হাসপাতালে ডেপুটেশন দিয়েছেন? হাসপাতালে আমরা ডেপুটেশন দিছি। আচ্ছা, তারপর হাসপাতালের সামনে আপনারা বিক্ষোভ প্রদর্শন? বিক্ষোভ প্রদর্শন করছে। এখন আমরা এখানে হসপিটালের সামনে রাস্তা অবরোধ করি। কোন রাস্তার অবরোধ করছেন? হসপিটাল যে রোডটা, নেপাল টিলা 82 মাইল যে রোড, রাস্তা, কাঞ্চনবাড়ি, সেই রোডটা। কয়টা থেকে আপনারা বইছেন এখানে অবরোধ? আমরা সকাল 8টা থেকে। যদি আপনাদের দাবি পূরণ না হয়, তা আগামী দিনে কি স্টেপ নেবেন? আমরা এর থেকে আরো বড় আন্দোলন, আমরা প্রয়োজনে ন্যাশনাল হাইওয়ে অবরোধ করতে যাব। আচ্ছা, এখন অবধি আপনাদের সঙ্গে কথা কওয়ার জন্য কেউ আইছে? এখন অবধি তো প্রশাসন থেকে পুলিশ প্রশাসন এসেছে যদিও, কিন্তু এখনো আমাদের যে, আমরা যে যাকে চাচ্ছি, মানে যিনি ওই স্বাস্থ্য দপ্তরের কোনো প্রশাসনিক আধিকারিক এখনো আসেননি। এখনো আশ্বাস দেওয়ার জন্য কেউ আইছে না এখনো? আসেনি। তবে আমরা যতক্ষণ না আসছেন, আমরা বসে থাকবো এখানে। এখন ঘড়ির কাঁটা কয়টা বাজছে? এখন বাজছে 11টা হয়ে গেছে। 11টা হচ্ছে। তো 2 ঘন্টা, 3 ঘন্টা যাবত আপনারা এখনো 3 ঘন্টা ধরে আমরা আন্দোলন চালিয়ে যাচ্ছেন। Paithago patimung thaio DCM thangwi amchaini lukurok bai kok salaimani yagulo dibor jorao lahar kasomung rwsawi naharmani koktwma. Phiyaba a patimungno rwgwi khangni bwkhakno mwthakjagwi thangkha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Haino saksakno kotok sorwi thwikha khoroksa sikla. Patimung Dharmanagar amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Phiyaba tamni bagwi thwikha a sikla, abono twi tabuk phano mungsa swrai swrai wngya khu. Patimungno twiwi Dharmanagar thanani police Suleman Reang saka, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Dharmanagar Jail Road Khudiram Somaron amchaini khoroksa sikla sak sakno kotok sorowi thwikha hwnwi. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team. Aboni yagulo sample rok thumbaimani yagulo paithago police a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangwi thangkha sakham nogo. ঘটনাটা, কালকে মনে হয় তার মাধ্যমিক রেজাল্ট দিয়েছে এবং মাধ্যমিকে 81% পাইছে। এরপরেও ছেলেটা ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করছে। ছেলেটার নাম হলো সপ্তর্ষি পুরকায়স্থ। বাবার নাম হলো সুকুমার পুরকায়স্থ। তার বাড়ি দেওয়ানপাশা। তো আমরা এখানে আইয়া পিউ স্পট ভিজিট করছি এবং তাকে ঝুলন্ত অবস্থায় পাইছি এবং তার সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করছি। তৈরি করে আমরা এখন পোস্টমর্টমের জন্য আমরা ধর্মনগর জেলা হাসপাতালে পাঠাইতেছি। দেখি, মানে, আসল মৃত্যুর রহস্যটা কি, সেটা জানার জন্য। এবং সাথে সাথে আমরা ফরেনসিক টিমকেও আমরা এখানে আনাইছি। ফরেনসিক টিম থেকেও ভিজিট করছে, দেখছে, তাইনে নোট করছে। দেখা যাক কি রেজাল্ট হয়। পরিবারের তরফ থেকে কি কোনো কিছু বলা হয়েছে? কারোর তো কোনো কমপ্লেন নাই, বাড়ির মানুষের কোনো কমপ্লেন নাই। A sikla tamoni bagwi hai khe thwikha abono twiwi mungsa saimanliya nokni bororokno khobwi police tei amchaini lukurok. Tamoni hwnma le salnwi swkang madhyamik amjokmungo 81% manwi letter mark manjak tongmani se hwnwi a patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrongsa Mandai Division o one day conference panda khlaijakha, manjakha Montri Shukla Charan Noatia, IWFT ni President Josuda Rani Jamatia, IPFT ni Vice President Pradip Debbarma, AGS eba ex MLA Dhirendra Debbarma, YIPFT ni GS Maino Singh Jamatia akosong. Aswk puilano pandao manjaknai narowairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narowairok. Aboni yagulo NC Debbarmani mangphlio khum bogwi borom yapharlaikha pandao manjaknai narowairok. Delhi Parliament, Bharat Sarkar tini baddhota wngo TUJS ni dabi no fulfill khainani bagwi. Tarpore phano se Tripura ni Congress tongmani jora phano se Congress rok kuno dino somorthon khlaiya. CPM rok sai tongjago kha GMP rok. Chwng se ADC gothon khlaio, chwng se ADC gothon khlaio. Tabuk khe sanwi tonglaijak kha tamo, chwng 125th nango. Kokborok 8th schedule o si tongnani wngthung. Age 35 bosor o jaga o achugwi khomota thang phuru le aphuru ki thuwi de mutri thangwi tong. Rana Charan chwng sai tongjak kha tabuk khe 125th nango, ADC no odik khomota rina nango. Nwng niji se ADC ni CM chawi thangkha bwle. Aphuru khe tamni bagwi odik khomotani kok andolon no khwlaiya. Rajyo bo CPM, ADC bo CPM. Aphuru tamni bagwi Kokborokno 8th schedule add khainani bagwi aphuru tamni bagwi andolon khlaiya. Aphuru jodi norok hai khe khlaiyo hwnkha khe ba tini regional political party rok achaiwi Tipraland ni dabi sanlainani nangya kha bwle. Tipraland ni dabi sanmani karon no chini borok rok sadhinota manya. Chini borok rok nijini mani kok bai ma poriya. Chini borok rok police proshasoni khomota manya. Chini borok rok hani khomota manya. Aboni bagwi no Tipraland ni dabi sanmani. Norok khomota tongphuru bebak no fulfill khlaio hwnkha khe ba tini aswk borok bibranto wngnani nangya kha bwle. Tabuk khe khomota haraimani yagulo khe natok wnglaijak kha. 125tomo ain songsodhon khlainani wngthok. Obo already Sir NC Debbarmani netritwe, Biplab Kumar Debni netritwe already 125tomo ain songsodhon wngsithung hwnwi Delhi sorkarni thani, parliament ni thani o already TTC wngsithung, ADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, obo TTC, Tripura Territorial Council wngsithung hwnwi already rajyoni cabinet o pass khlaiwi already governor ni sign nawi Delhi o already rohorjak. Tabuk obono twi belai kami kami bo chiriklai tonglaijak kha. Hingke nwng tongphuru khomota o tongphuru tamni khlaiya. Takhuk tei bukhuk song tei aswk koklop saliya chini kwnwi kwnwi leader tongkho. Norokni thani o omono ani kobongmung tongnai. Chwng kubui bai tongnai. Agami dino chini swmaino chwng bwskango twi tongnai. Chini Sir NC Debbarmani boni imangno chwng agami dino tei risa haino hai sara Tripurani borokni thani bo chwng abono pusok rwnai. Aboni bagwi norok jotono dojjo khai tongdi. Public rok phainai, agami dino phaibo tongo, Mandai division bo haino agami dino teibo kwrak wngnai, obo chini biswas. Karon Tipraland ni dabi sara Tiprasano phiyoknani kunu lama tei kwrwi. Ekmatro tabuk Tipraland ni dabi, a dabino chwng fulfill khainani bagwi chwng jeswk phano agami dino chini je mayasak porjonto phano chwng obono continue khai tlangnani bagwi chwng jotono kha baksa, tei yapri baksa, khorang baksa khlai chwng tonglainai. Aswk jora tini ang nono thani kok kwcharwi ani kokno ang oro mwthakkha. Asalni pandao manjakha Shukla Charan Noatia no khobwi IWFT President Jasoda Rani Jamatia, IPFT Vice President Pradip Debbarma, AGS ex MLA Dhirendra Debbarma, YIPFT GS Maino Singh Jamatia kosong. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai sakni flat o no mang kwthwi kwlaijak khe mankha khoroksa hamjwkni. Patimung Durga Chomoni amchaio paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Haino hai lakh kaisa hai rangmarini khogwi twlangmani rangchakni manwi khwnwi 4000 rangmari bai Bisramganj SB Jewellers o phalnani thangwi manjakha khoroksa sikla. Paithago phalnokni nokphang o siklano police rokni yago yapharwi rwkha. Patimungno twi chaitogwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Baro haktorno hamya khlai social media o post khlaimani patimungo sangrong salo khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Biswajit Biswas. Phar salo bono dorbar nogo tisanai police. Sangrong salo 82 Mile Primary Health Center ni khoroksa sak nainai Doctor Akash Bhumik ni achomsa transfer order sokpaimanino rwgwi sakham nok bwskango kha dumani phunuklaikha amchaini lukurok. Haino hai sak sakno kotok sorwi thwikha khoroksa sikla. Patimung Dharmanagar amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Sangrong salo Mandai Division o one day conference panda khlaijakha. Manjakha Montri Shukla Charan Noatia, IWFT ni President Jasudha Rani Jamatia, IPFT ni Vice President Pradip Debbarma, AGS eba ex MLA Dhirendra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo Agartala Government Medical College tei GB sakhamnokni sak nainairok, nurse, employee rokno twiwi salsani workshop panda khlaijakha. Manjakha Tripura Human Rights Commission ni Chairman Retired Justice Arindam Lodh, Health Director Tapan Majumdar, AGMC ni MS Shankar Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi MS Shankar Chakraborty bororokni rights tei duty ni kokno twiwi dalbidal koklam sawi khwnarwkha. Asalo manjakha Tripura Human Rights Commission Chairman Retired Justice Arindam Lodh, Health Director Tapan Majumdar, AGMC MS Shankar Chakraborty, Human Rights Commission Secretary Ratan Biswas, Director of Social Welfare and Social Education Department, Director of Medical Education, AGMC Principal Akosong. আজকের যে এই অনুষ্ঠান, সেটা হলো human right কমিশনের যে সমস্ত ইস্যুসগুলি আছে, সেই ইস্যুসগুলি নিয়ে আলোচনা। জিবি হাসপাতাল এবং জিবি হাসপাতালের পরিষেবার সঙ্গে যুক্ত অন্যান্য যে সমস্ত লাইন ডিপার্টমেন্ট আছে, যেমন ধরুন social welfare department, PWD department, বিভিন্ন wing, PWD, roads and building, mechanical, internal electrification, ওনারা, পুলিশ ডিপার্টমেন্ট, তারপরে আমাদের আরও অন্যান্য যে সমস্ত পরিষেবাগুলি, ডায়াগনস্টিক ডিপার্টমেন্টগুলি, সিস্টার যে কাজকর্ম, ওইগুলি সব কিছু মিলিয়ে এবং পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা, সুলভ মিলিয়ে সিকিউরিটির যে দায়িত্ব, ওইগুলি নিয়ে, সবগুলো নিয়ে একটা সার্বিক আলোচনা চক্র, যেটা থেকে উঠে আসবে যে একজন মানুষের কী কী অধিকার এবং আমাদের কী কী দায়িত্ব কর্তব্য। কোনোভাবেই, মূল উদ্দেশ্যটা হলো কোনোভাবেই যাতে কোনো মানুষের যে মানবাধিকার, সেটা যাতে লঙ্ঘিত না হয়। বিশেষ করে হাসপাতালে পরিষেবার জন্য যারা আসেন, তারা যাতে কোনোভাবে মনে না করেন বা কোনোভাবে সেটা প্রতিভাত না হয় যে ওনাদের মানবাধিকার লঙ্ঘিত হয়েছে। এটার জন্যই আজকের এই মূল আলোচনা চক্র। এখানে আছেন হিউম্যান রাইট কমিশনের মাননীয় chairperson justice Arindam Lodh sir, human right কমিশনের মাননীয় সদস্য উদিত চৌধুরী স্যার, তারপরে হিউম্যান রাইট কমিশনের মাননীয় সেক্রেটারি শ্রী রতন বিশ্বাস স্যার এবং social welfare and social education ডিপার্টমেন্টের ডাইরেক্টর শ্রী তপন কুমার দাস স্যার এবং health services director professor doctor Tapan Majumdar sir, medical এডুকেশনের director professor doctor S P Sharma sir এবং আমাদের আগরতলা গভর্নমেন্ট মেডিকেল কলেজের principal professor doctor Anup কুমার সাহা এবং পুলিশ ডিপার্টমেন্টের তরফ থেকে এডিশনাল এসপি বর্মনাথ এবং অন্যান্য আরও ডিপার্টমেন্ট, এনজিও, কয়েকটি এনজিও থেকে আমরা নিমন্ত্রণ করেছিলাম, ওনারাও এসেছেন। তারপরে পিডব্লিউডি এবং অন্যান্য লাইন ডিপার্টমেন্ট আমাদের সঙ্গে যারা যুক্ত ওনারা, সুইপিং ক্লিনিংয়ের সঙ্গে যারা যুক্ত ওনারা, সিকিউরিটির সঙ্গে যারা যুক্ত ওনারা এবং আমাদের সমস্ত ক্যাটাগরি স্টাফের রিপ্রেজেন্টেশন। সব স্টাফ তো আসা সম্ভব নয়, এই সময় ডিউটি চলছে, তো সব স্টাফ এসেছে, প্রায় 250-র মতো আমাদের স্টাফরা এখানে এসেছে আজকের এই আলোচনা শোনার জন্য। এবং আমাদের বিশ্বাস, আজকের এই আলোচনার পরে আমাদের সমস্ত কর্মীর মধ্যে একটা হিউম্যান রাইটস সম্পর্কে একটা নলেজ তৈরি হবে এবং ভবিষ্যতে হিউম্যান রাইট আমাদের কোনো কর্মীর দ্বারা লঙ্ঘিত হবে না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Tripura Sundari Express train malkhung Agartala ni simi Punjab Firozpur thangwi tongmani jorao Champaknagarni Birgudas amchaio thangwi soikha hwnkhe no lama kwcharo bathagwi thangma bai a train malkhung bisingo tongnai lukurok jwngjalo kwlainani nangkha. Haino hai tei waisa Agartala ni simi Punjab Firozpur ni bagwi Tripura Sundari Express train malkhung thangwi tongmani koktwma. Abo hai jorao no Champaknagar Birgudas amchaio thangwi soikha hwnkhe no achomsa a train malkhungni engine hamya kwlaiwi soti thamchi hai lahar kwcharno kwchai tongnani nangkha hwnwi. Phiyaba aro sathai kwlaio je malkhung aswk kwbangma lukurokno twi thanglaisu khlai tongo, tamoni bagwi abo hai khe achomsa malkhungni engine hamya wngwi kwlainani nangkha, abono twino kasajak talbital swngmung, tamoni bagwi obo hai khe lama kwcharo aswk bathagwi tongnani nangkha hwnwi. A engine rokno swkang khe check khlai rohorjakya da hwnwi. Abo hai khe malkhung bathakmani bai lukurok bisingo nungjakha dalbidal jwngjal. Paithago Agartala ni simi khungsa engine phai tei waisa a train malkhungno kiphilwi twlangphikha Agartala o. কে লাগিয়া? জানি না তো। এটা কোন জায়গায়? এটা তো ওই তেলিয়ামুড়া থেকে 10 কিলোমিটার দূরে হইব। এটা মানে কতক্ষণ ধরে আপনি আটকা আছেন ট্রেনে? এখানে ধরে নেন আপনি, আমি আছি 20 মিনিট হইব। এটা কোন ট্রেন? এটা ত্রিপুরা সুন্দরী। Champaknagarni simi Probirni kokthum, Chini Khorang. Srangsal sanja jorao Pradesh Congress Bhavan o thangwi Bubagra Pradyut Kishore Debbarma flag rwmani patimungni yagulo thwngkwrwng bodolni bisingo nukjakha dalbidal koklam. A patimungno rwgwino sangrong salo koktwma thumnairokni swngmungo kok sanani thangwi srai srai khe kok sai khwnarwkha MLA Sudip Rai Barman. A salo kokthum panda khlai MLA Sudip Rai Barman sakha, Maharaja Pradyut Kishore Debbarma swkango saklaijak tongmani hai kheno AICC ni rohorjak flag bini thani tongo hwnwi sama bai srang salo a flag no kiphilwi rwphaikha hwnwi. না, উনি অনেক আগে আমাকে বলেছিলেন যে উনি যখন কংগ্রেস সভাপতি ছিলেন, তখন এআইসিসি প্রেরিত কিছু পতাকা ওনার কাছে আছে। তাই বলছিলাম যে, "ঠিক আছে, তোমার কাছে যেহেতু আছে, এগুলো দিয়ে যেও।" তো কালকে বোধহয় উনি এটা আমাদের এখানে একটা বস্তা, একটা বড়ি পতাকা উনি দিয়ে গেছেন। গাড়ির মধ্যেই ছিলেন, আমাকে খুঁজেছেন, আমি ছিলাম না, প্রেসিডেন্টও ছিলেন না। তো মূল উদ্দেশ্য এটাই, পতাকাগুলো যেন উনি নষ্ট, ধন্যবাদ জানাচ্ছি ওনাকে, নষ্ট করেননি। উনি আমাদের দলের একটা সময় সভাপতি ছিলেন, এআইসিসি পতাকা পাঠিয়েছিল, সেগুলো কাজে লাগেনি, এখন আমরা যাতে কাজে লাগাতে পারি, নষ্ট না করে আমাদের কাছে দিয়ে দিয়েছেন, তার জন্য ওনাকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। অনেকেই মনে করছে আবার নতুন কোনো রাজনীতি সমীকরণ। না, না, এটা সব কিছু রাজনীতি। আরে, রাজনীতি হলে কি কেউ কেউ বাড়িতে আসতে পারবে না, যেতে পারবে না, এরকম কালচার তো ছিল না। বিজেপির জমানায় কালচারটা শুরু হয়েছে। এই কালচারটা আমাদের ব্রেক করতে হবে। পার্টি আলাদা হতে পারে, উনি আলাদা দল করতে পারে, কিন্তু ব্যক্তি রিলেশন তো থাকতেই পারে। আর ওনার ডিএনএ কংগ্রেসের, হ্যাঁ, যারা বিজেপিতে যারা আছে তাদের ডিএনএ কংগ্রেসের অধিকাংশ লোকের। তো স্বাভাবিকভাবে কংগ্রেসের প্রতি একটা দুর্বলতা তো থাকবেই, এটা অস্বাভাবিক কিছু না। না, না, যেহেতু উনি পার্টি অফিসে আছে তার জন্য বলছি। পার্টি অফিসে ঢুকেনি, পার্টি অফিসের বাইরে গাড়ির মধ্যেই ছিল। পতাকাগুলো নামিয়ে পতাকাগুলো দিয়ে উনি ওনার যে কমিটমেন্ট, সেই কমিটমেন্টটা রক্ষা করলেন যে আমি পতাকাগুলো আমি দিয়ে দেবো, ফিরিয়ে দেবো, বাস এইটুকুই। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai bara haktorno hamya khlai social media o post khlaimani patimungno rwgwi Joynal Miyani mungwi amchaini lukurok thanao thangwi FIR khlaikha. Baro haktoro tongtwtwino, bahai khe Baro haktorni mungwi dal bidal hamya hamya post khlai tongmani patimungno rwgwi swkangni simino hasteni juda juda amchaini lukurokno arrest khlaijagwi tongmani. Abono rwgwino social media o uphla kaphla chajak tongmani. Abo hai kheno haino hai Udaipurni Joynal Miyani mungwi thanao khlaijakha FIR. Abono twino amchaini lukurok salaimung tisakha bono arrest khlaiwi kwrak saktharmung rwnani bagwi. তাইনারে কওয়া হয়েছে, পারমিশন নাই, তাইনারে কওয়া হয়েছে কয়েকবারও, তাইনা এটারে মানে নাহাল করতে আছে। তো এই সব মিলে এসে আমরা চাইতেছি এই পেকটুটা যেন না থাকে। হ্যাঁ, পরিবেশ দূষণ হতে আছে, আর জায়গাটাও রিজার্ভের, সরকারি জায়গা না। তাইনে যেভাবে এটা করা হয়েছে, আমরা চাই আগামী দিন যেন এই ফ্যাক্টরিটা না খোলা হয়। আর যেহেতু তাইনে আমরা দেশদ্রোহী, ভারতে থাইকা ভারতের খাই সেরা, তাইনে যে আজকে যে বিজনেস, এই যে বড় যে বিল্ডিং রেখেছে, তাইনে ভারতবর্ষের মধ্যে থাইকেই, বর্তমানে ত্রিপুরার মধ্যে থাইকে সেটা তাইনের এই জায়গাটা ইনকাম করছে। তা আমরা চাই না যে তুমি যদি পাকিস্তানের দালাল হও, পাকিস্তানে তুমি সাপোর্ট করো, তাহলে পাকিস্তান যাওগা, দরকার না আমরা ভারতবর্ষে থাকার। আর এরকম লোককে আমরা মাথা উঠে দিয়ে দাঁড়িয়ে দিতাম না, তাহলে আমরা ভারতের ক্ষতি হইব, সমাজের ক্ষতি হইব। তা আমরা চাই জয়নাল মিয়ার আরো বেশি থেকে বেশি শাস্তি হোক। আর যারা এরকম মানসিকতা নিয়ে থাকতে চান, আপনারা বদলে যানগা, এখনো সময় আছে, না হলে পরিস্থিতি অন্যরকম হইব। হ্যাঁ, তা আমি সবশেষে এটাই কমু যে জয়নালের বিরুদ্ধে এরকম মামলা হোক, যাতে আরো জয়নাল না দাঁড়ায়। আর লাস্ট আমরা একটাই কথা, আমরা হিন্দুরা হিন্দুদের রক্ষা করতে হইব। প্রথমে আমরা দেশবাসী, পরে আমরা রাজনীতি। হ্যাঁ, তো আমি এই কথাটা একটা কথা রেখে আসে না, আজকে আমরা যে একত্রিত হয়েছি, এটার মূল উদ্দেশ্য এটাই। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Ambassa Pura Porishadni luajijakma bai Ambassa Town Hall o board exam o pass khlainai student rokno borom yapharmani panda khlaijakha. A salo madhyamik tei kuchuk madhyamik o pass khlainai rwngsrwngnai rokno borom yapharjakha Ambassa Pura Porishadni luajijakma bai. A salni pandao manjakha Councillor Uttam Adhikari, Councillor Dipa Deb, Councillor Suman Debnath, Councillor Suman Pal, Deputy Chief Executive Officer of Ambassa Pura Parishad Dibyendu Das, Ambassa School Inspector Bishnu Dutta no khobwi tei kubun rwngsrwngnai rok. মানবিকতার ডাকে সাড়া দেয় না, যে শিক্ষা মানবিক মূল্যবোধ জাগাতে সহায়তা করে না বা উদ্বুদ্ধ করে না, সেই শিক্ষা কোনোমতেই প্রকৃত শিক্ষা হতে পারে না। আমরা এখানে দেখেছি স্বামী বিবেকানন্দের কথা, মানুষের অন্তর্নিহিত পরিপূর্ণ বিকাশই হচ্ছে শিক্ষা। দার্শনিক, শিক্ষাবিদ, সমাজ সংস্কারক এবং সারা বিশ্বের যিনি যুব আইকন স্বামী বিবেকানন্দ, ওনার যে ভাব বা অভিব্যক্তি সে অনুসারে বলেছেন। কিন্তু আমার খারাপ লাগছে, হয়তো ওটা একটা ছোট্ট ভুল। ঠিক আছে, স্বামী বিবেকানন্দের নামটাই ভুল হয়েছে। Khowai ni simi Biplabni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni